Kurang gurukku tegi do. Turu ka malan. Batang, batang bunga. Lindung. Pake manu. Bola-bola. Tu attekko maneng ta ro. Attekko. Oh, kegini ro. Ah. Ha, ha. Ayo, tebbang. Wala dolo bangkukku. Ini toh. Asal jago tuh. Ada lakar. Jadi aga jue? Anu, bola, turun. Ya, metto. Hah? Tidak masalah, Pak Desa. Mantan. Oh, mantan. Iya. Aku malu pale lokko mai. Iya, makkutana, aga jadi lokko mai. Loki mempe batang pe. Oh, kami mempe, Pak. Anukku mato. Sama to ga? Anukku. Saya suruh na. Au, apa gitu? Depot. Makan. Takawa, ada betul deh. Buka kasi male deh, beli male he, bantu ka. Ini mempe. Ini mempe. Ini mempe ya. Maksudna kasi ni. Oh. Sebenarnya susah mempe. Mana ni bahaya, wi? Nah. Foto apa? Bego. Woi. Hai. Kakak. Barre to, ngato mato iye. Ah, apa na? Namakkai, Pak. Guru mo temilang punya guruku. Alai. Nah. Oh, tadi. Asa macam-macam malah, kan? Ada nule, Pak. Ada kapal aja nih. Macam malah, jadi mende jasa pale. Ah, jadi mempe. De ulle mempe ya, disseng mempe. Nama lalu mopi. Nama malolo. Awe. Iya, mau pada bawa ke sini. Awe. Gina sama kelasi ke. Awe. Guru mau moto millau. Awe. Guru ku kasih millau. Aga na tolong ae. Tolong ko, nah, dituseng lempe. Lempe ni. Lempe. Masa malaja-laja mata ki. Oh, kasina malaja nga bacina lawang. Cocoknya laja no diaseng. Malaja nga. Ai, walaja ku tokai. Oh. Jadi? Oh, mau dapat tanggai. Tadi mau tulung, ah. Awa, coba, coba, coba. Malasa. Sama tu. Ai, calaleku ni. Enggak dolo, ah. Mana kalau gili itu? Aduh. Aduh. Weh, alakahi. Enreno. Alakahi. Alakahi. Apa? Apa kucing? Nawalina itu kecil ini. Kessinna adanna rupa tauwe. Ko cilaleta kasi. Ade moto tauwe de jomblo. Aga naro. Akkelonga matu. Esa upalampue laleng tekkoe. Maki pedareneku. Asi makkelong, makkelong. Oh, tattarampa matu bulu-bulu nemiong. De tonu mempe. Ah, kena matu guruku ye. Kau de. Oke.